E reunion di Pan American Health Organization tumando luga na Aruba ta produciendo varios resultado positivo, no solamente pa nos, pero pa henter Caribe Hulandes. Gobierno tambe ta participando di forma activo na e reunion aki cu enfoke, entre otro, riba food safety. Aruba ta canando bastante dilanti den e trayecto aki, pero nos tin un caminda largo pa cana ainda den cuadro di hisa e calidad di forma con ta anda cu alimento. Alcansa meta mas grandi, loke ta toca food safety. Un topico hopi, hopi importante, no solamente pa e publico general, pero sigur si bo ta un isla cu ta depende hopi di turismo, ta importante bo garantisa cu loke bo bo bo, bo guest, bo turistanan ta bebe y come, ta safe. Paso si bin un calamidad, unda cu bo haya un outbreak grandi, por ehempel, cu hende nan intoxica, y yega prensa nan, bo pensa, e efecto tambe ta devastador. Dus por tin un impacto negativo riba bo turismo, dus bo mester ta consciente con importante e aspecto aki ta. E reunion a conta cu un participacion di varios departamento di Aruba y di nos islanan ruman den Caribe Hulandes.